Il était une fois Apollon. Il était une fois un dieu de lumière, de musique et de vérité. Un dieu aux cheveux dorés comme les rayons du soleil. Il s'appelait Apollon. Et partout où il allait, il brillait. Mais avant de devenir le dieu que tout le monde admirait, Apollon fut un bébé, et sa naissance ne fut pas simple. Sa mère, Léto, attendait 2 enfants de Zeus, Apollon et sa sœur jumelle Artémis. Mais Héra, la femme de Zeus, était jalouse. Elle fit en sorte qu'aucun endroit sur la terre n'accepte d'accueillir Léto pour accoucher. Partout, on lui fermait les portes, jusqu'à ce qu'une petite île flottante, nommée Délos, accepte enfin de l'abriter. Léto y donna naissance d'abord à Artémis, puis, avec l'aide de sa fille, à Apollon. Dès le premier jour, Apollon était fort, lumineux, presque adulte. En grandissant, il devint le dieu du soleil, du chant, de la lyre, de la poésie, de la médecine et de la vérité. On disait qu'il jouait de la lyre si bien que même les pierres pleuraient. Il chantait les destins, accompagnait les muses, inspirait les poètes. On le voyait souvent traverser le ciel dans un char d'or, guidant le soleil d'un bout à l'autre de la journée. Mais Apollon n'était pas seulement un artiste. Il était aussi un chasseur, un archer redoutable et un dieu justicier. Quand un dragon monstrueux nommé Python voulut s'en prendre à sa mère Léto, Apollon le poursuivit jusqu'au bout du monde et le tua d'une flèche parfaitement tirée. Sur le lieu de ce combat, il fit construire le temple de Delphes, où l'on viendrait l'écouter parler à travers la Pythie, une prêtresse qui transmettait ses paroles. Car Apollon était aussi le dieu des oracles, celui qui dit la vérité cachée. Il aimait la beauté, mais parfois il aimait trop fort. Il tomba amoureux de Daphné, une nymphe libre et farouche. Mais Daphné ne voulait pas de lui. Alors, pour lui échapper, elle supplia son père de la sauver, et il la transforma en un laurier. Depuis ce jour, Apollon porte souvent une couronne de feuilles de laurier en souvenir de celle qu'il a aimée, sans jamais pouvoir l'atteindre. Apollon avait aussi des colères. Quand un roi refusait de l'honorer, il envoyait une épidémie sur sa ville. Mais quand les hommes se repentaient, il leur offrait la guérison. C'est pourquoi Apollon est aussi le dieu de la médecine et le père d'Asclépios, le premier médecin. Apollon est un dieu de lumière, mais aussi d'équilibre. Il rappelle que la beauté peut cacher la peine, que la vérité peut être difficile à entendre et que même un dieu peut pleurer quand il aime sans retour. Il était une fois un dieu aux mains de musiciens et au cœur d'archers, capable d'éclairer le monde autant que de le brûler. On l'appelait Apollon, le lumineux. Je vais continuer à te raconter les plus grands mythes et contes de notre monde. Alors abonne-toi vite à mon podcast pour ne rater aucune de mes histoires.